Júlio por 16. O São Paulo fechou com. O Duda voltou pra lá?